Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Alhamdulillah pada pagi hari ini kita bisa bertemu kembali untuk belajar bersama. Sebelumnya marilah kita berdoa. Al-Fatihah. Langsung saya share materi. Bismillahirrahmanirrahim. Tentang memandikan orang yang meninggal gara-gara terkena wabah ini. Bismillahirrahmanirrahim. Taksilul mauta utawi iki ubab mertelaken ngedusi pira-pira wong kang mati. Alladzina rupane mauta halla kang kena bihim kelawan mauta alladzina opal wabak. Memandikan orang yang meninggal yang terkena wabah penyakit. Tapi nanti kita bahas secara umum dulu. Al-mayyitu utawi mayit, al-muslimu kang muslim, bil wabai kang kena kelawan wabak, iku yugsalu den dusi sapa mayit muslim, wayu kafanu lan den kafani sapa mayit muslim, wayu sholat lan den sholati sapa alaihi mayit muslim, kama kaya tingkah fil ahwali kang tetep ing dalem pira-pira tingkah al adiyati kang umum kang kebiasaan. Jadi kalau mayit itu sudah statusnya muslim kemudian terkena wabak, ya maka statusnya wajib dimandikan, dikafani, disolati, nah, seperti itu. Seperti tingkah-tingkah seperti biasanya. Jadi 3 ini wajib. Sebenarnya ada 4. Yang terakhir adalah mengkuburkan. Tapi itu masuk pada bab yang besok. Memandikan, mengkafani, mensolati. Wa idza tabata lan dalam nalikane tetep min tibalil atibai saking arah-arah pira-pira ahli dokter, ahli kedokteran, al muslimina pira-pira kang muslim, asikoti pira-pira kang kumandel terpercaya, tetep apa daruru dzalika bahayane mengkono-mengkono yusalu yukafanu mensolati niki alal ghasili ing tase wong kang ngedusi ya fayumkinu mengko kongang utawa mungkin apa tajhizul ghasili nyiapaken wong kang ngadus bima kelawan perkara ya tajahazu kang nyiapaken bihi kelawan ma sapa al atibau pira-pira ahli kedokteran maniki adalah min libasin nyatane pira-pira dodot pakaian waturukin lan pira-pira waturuki wiqayatin lan pira-pira dalan ngreksa. Wa hadzal albisatu tawi iki pira-pira penganggo atau pakaian alwaqiyatu kang ngreksa iku lam takun durung ana apa hadzal albisah fil usuri dalam pira-pira mangsa asal bikoti kang wis dingin. Ketika dari arah-arah kedokteran muslim sudah menetapkan, kedokteran muslim yang terpercaya menetapkan bahayanya memandikan dan mengkafani dan seterusnya bagi orang yang memandikan, karena memang virus itu bisa menyebar melalui air dari tubuhnya orang yang terkena penyakit itu, maka mungkin saja bagi orang yang memandikan itu dipersiapkan apa-apa yang diperlukan ketika memandikan menurut kedokteran, seperti pakaian-pakaian dan cara-cara yang di situ untuk tindakan hati-hati atau proteksi diri. Dan pakaian-pakaian yang memproteksi diri orang yang memandikan ini belum ada di zaman-zaman atau di masa sebelumnya, yaitu pakaian seperti APD, alat pelindung diri seperti yang astronot itu. Nah, jadi ketika memandikan pakai seperti itu. Hadza utawi iki tingkah memandikan itu tadi taksilul mauta wa ya hadza iku al aslu dasar alamu kang umum. Nggih, rupane taksilul mauta rupane ngedusi pira-pira wong kang mati al muslimina pira-pira wong kang muslim. Alladzi rupane taksilul mauta wa ya alladzi iku fardhu kifayatin hukume fardhu kifayah alal ummati ing atase umat fi umumil ahwali ing dalem umume pira-pira tingkah. Allati rupane ahwal yastati'u kang kuwasa ing allati utawa yastati'u kang kuwasa sapa annasu manungsa ayaqumu ing yen to jumenengi sapa nas bi ghuslil mauta kelawan ngedusi pira-pira wong kang mati. Ya. Jadi memandikan yang terjadi seperti ini bagi orang-orang yang meninggal itu memang sudah menjadi dasar pokok, yaitu memandikan orang-orang yang meninggal
yang statusnya muslim, dan itu hukumnya adalah fardu kifayah. Fardu kifayah bagi seluruh umat dalam setiap tingkah, yang mana ini mampu dilakukan oleh orang-orang untuk memandikan orang-orang yang meninggal. Jadi memandikan orang yang meninggal itu hukumnya fardu kifayah dalam tingkah bagaimanapun, secara umum. Lanjut. Wala dawu sapa dokter rupane Wahbah Zuhaili, Dr. Wahbah Zuhaili rahimahullah. Ing dawuh laudufina lamun den pendem sapa mayit qoblal ghusli dalam sadurunge den dusi ya lazim mangko wajib apa nabek suhu ngeduk kuburan ayil qabri tegese ngeduk kuburan wa yusalu lan den dusi sapa mayit. Bahkan dari Imam Dr. Wahbah Zuhaili juga mengatakan kalaupun mayat itu dipendem, dikuburkan sebelum memandikan, maka wajib hukumnya apa? Mengeruk kuburannya lagi, dibedah, kemudian diambil mayatnya, dimandikan. Itu saking karena fardu kifayahnya memandikan mayat. Sehingga sekarang itu umum ada orang meninggal itu katanya itu kena COVID, tapi dari lab belum keluar. Nah, kemudian langsung dikuburkan. Mungkin kan ada seperti itu. Dia tidak diperlakukan seperti ini, kemudian langsung dikuburkan. Ternyata beberapa hari selanjutnya lab baru keluar. Oh, ternyata negatif, hasil labnya negatif. Nah, maka ya seperti ini harus dikeduk lagi kuburannya, harus dimandikan. Ini menjadi polemik di masyarakat. Wanaqala lan mindah nukil sapa Ibnu Qudamah Imam Ibnu Qudamah Hambali kang bangsa Imam Hambali ittifaqal fuqaha'i nggih ngelih ing ittifaqal fuqaha ittifaqal fuqaha'i ing sepakate pira-pira ahli fikih ala tagsilil mat'udi ing atase ngedusi pira-pira wong kang kena taun bittifaqil fuqaha'i kelawan sepakate ulama ahli fikih. Dari Imam Ibnu Qudamah Hambali itu menyebutkan bahwasanya ulama fikih itu sepakat untuk memandikan orang yang terkena taun. Nah, orang yang terkena taun saja itu wajib, menurut sepakat ulama itu wajib dimandikan. Nah, lanjut. Faqala oleh dawuh sampai Imam Ibnu Qudamah ing dawuh faslun. Ada pasal sendiri yang menjelaskan seperti ini. Faslun tariki kuwana fasal swiji fa amma syahidu mongko anapun utawi wong kang mati syahid dikaya dan kelawan sak liyane den pateni ing dalam perang kalma betuni kaya wong kang lara weteng mati krana lara weteng wal maduni lan mati krana kena taun wal ghirki lan mati krana kerem wa sahibil hadmi lan mati krana kena rubuh wa nufasai lan mati krana pira-pira wadon kang nifas setelah melahirkan itu ya fa'aman syahidu iku fa'inahu mongko temen setuhune syahid diwairi qatlin kal mabtun wal mat'un iku yusalu den dusi sapa mabtun wal mat'un ila akhirih wa yusalla lan den salati sapa alaihim mabtun mat'un ila akhirih. Nah niki bahkan menurut Imam Qudamah itu di pasal yang menjelaskan tentang orang yang mati syahid, tapi mati syahidnya bukan karena perang, seperti orang yang sakit perut kemudian meninggal, orang yang terkena taun kemudian meninggal, orang yang kena taun kan mati syahid. Seperti di hadis kemarin itu, orang yang tenggelam, orang yang terkena roboh rumah misalkan, itu kan matinya mati syahid. Orang setelah melahirkan, perempuan setelah melahirkan ketika masa nifas itu juga mati syahid. Itu pun loh, orang yang mati syahid gara-gara itu tetap dimandikan dan disolati. Lanak lamu orang ngerti sapa ingsun fihi ing dalem niki dalil faslun niki yusaluna wa yusala niki orang ngerti khilafan ing perbedaan pendapat niki. Bahkan saya tidak mengetahui perbedaan pendapat. Tapi ada sedikit niki ilama orang ngerti niki ilama angin pendapat yuk akan den ceritaaken apa ma den ceritaaken anil Hasani saking Sayyidina Hasan rupane dawuh la yusala niki la yusala ora den salati sapa ala nufasai pira-pira wong kang mati krana nifas ing dalam tingkah nifas, jadi setelah melahirkan.
Li'annaha krana temen setuhune nufasa iku syahidatun kang mati syahid. Ada satu pendapat yang mengatakan orang perempuan nifas itu tidak disolati. Kalaupun ada perbedaan pendapat, ya ini tidak disolati, tapi tetap dimandikan. Tapi itu pun bagi orang yang nufasa saja, nifas, dan itu pun perbedaannya hanya tentang mensolati. Tapi itu pun juga ada ditentang dengan hadis yang lain. Walana lan iku tetep keduene kita ana nabi utawi dawuh ana nabi. Ana nabi utawi temen sunane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku salat sapa Kanjeng Nabi alam ra'atin ing ngatasé wong wadon matat kang mati sapa imra'ah fi nifasiha ing dalem tingkah nifasi imra'ah. Fakoma nuli jumeneng sapa Kanjeng Nabi wasatuha ing dalem tengah-tengah nufasa. Bahkan ada pertentangan meskipun di situ tadi ada perbedaan pendapat, perbedaan pendapat itu pun bertentangan dengan hadisnya Rasulullah, yang mana Rasulullah itu sholat menyolati orang perempuan yang mati karena nifas, yaitu karena meninggal itu tadi dalam tingkah nifas. Kanjeng Nabi berdiri tengah-tengahnya. Wa syahada lan nyekseni hadza ing iki napa ana nabi niki mina tarikhi halekan tetap saking sejarah nyekseni apa ma hadis rawahu kang riwayataken ing ma sapa Ibnu Hajaran Imam Ibnu Hajar nang taunin saking tingkah taun. Waqa'a kang tumiba apa taun fi Samarqand ing dalem tanah Samarqand. Wa Balkha lan tanah Balkha. Fakana mongko ana apa kelakuan iku yamutu mati fi kulli yamin ing dalem saben-saben dina sapa sitatu alafin wong 6 pira-pira ewu. Berarti 6.000. Au aksaru utawa wong kang luwih akeh. Wastagholalan ketungkul sapa anasu menungsa lailan ing dalem wengi wa naharan lan awan ditagsili kelawan ngedusi mayit wa takfini lan ngafani mayit wa dafni lan mendem mayit. Bahkan pendapat Kanjeng Nabi ini dari hadis Kanjeng Nabi ini juga dikuatkan dengan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ibnu Hajar, yaitu ketika terjadi taun yang terjadi di tanah Samarkand. Bahwasanya banyak pada waktu itu ada 6.000 orang bahkan lebih banyak meninggal. Dan orang-orang sibuk siang dan malam itu untuk memandikan mayit, mengkafani, dan mengkuburkan. Jadi tetap sepakat para ulama itu mensolati, mengkafani, dan memandikan mayit itu hukumnya adalah wajib. Kalaupun ada perbedaan, itu perbedaannya sangat lemah. Yaitu tentang orang yang nifas tadi. Yaitu pun tentang mensolati. Dan itu juga mendapatkan perlawanan dari hadisnya Rasulullah. Amma idza anapun ing dalem nalikane dadi sumrambah umum opal wabak ditoriken kelawan dalan kabirin kang gedhi wasin kang jembar. Wasala lan tumeka apa wabak ila karisatin maring bencana insaniyatin kang bangsa menungso amatin kang umum. Wastihali takzilil maut lan maring ngaliye ngedusi pira-pira wong kang mati ya ama idza ama falam ajid mongko durung nemu sapa ingsun minal fuqaha'i kang tetep saking pira-pira wong ahli fikih nemu man ing ulama kala kang dawuh sapa man bitarkit tagsili kelawan ninggal ngedusi illa fi qaulin angin ing dalem qaul suci ani bani Habibin saking Ibni Habib minal Malikiyah kang bangsa Imam Malikiyah. Kemudian ketika wabah itu sudah menjadi pandemik, sudah umum sekali, kemudian menjadi bencana, itu pun saya tidak menemukan pendapat dari satu ulama pun yang di situ meninggalkan atau memperbolehkan tidak memandikan mayit. Kecuali ada satu kaul dari Malikiyah, Imam Ibnu Habib. Dari Imam Malikiyah seperti ini, rupanya dawuh la ba'sa. La ba'sa ora ana bahaya iku maujud indal wabah ing dalem nalikane wabah. Wa malan ing dalem nalikane tingkah yasdatu kang dadi banget apa malan sing atase menungso. Maliki tingkah niki min gosil mauta nyatane ngedusi pira-pira wong kang mati. Ikasratihim krana akeh mauta ora bahaya apa ayajtaziu yen to ngalap cukup sapa nas bigoslatin kelawan ngedusi wahidatin kang siji, kelawan basuhan wahidatin kang siji. Bighairi wuduin kelawan tanpa wudu yusabu den sok apa mau banyu alaihi ing atase mauta soban kelawan ngesok temenan. Ada pendapat yang seperti ini Imam Malikiyah tidak apa-apa ketika wabak dan ketika tingkah berat terjadinya wabak itu untuk memandikan
orang-orang yang meninggal gara-gara saking banyaknya, tidak apa-apa, cukup untuk memandikan dengan satu basuhan tanpa wudhu. Yang mana air itu cukup diguyurkan, disiramkan ke orang yang meninggal tadi sekali cukup. Tapi tetap intinya wajib, kalaupun ada perbedaan pendapat, tetap meskipun hanya satu basuhan. Walau nazala lan lamun temurun apa lamur perkara al fadhiu kang mengerikan jika suratil mauta kelawan sebab akeh pira-pira kang mati ya fala ba'sa mongko ora ana bahaya iku maujud apa ayyudfanu yen den pendem sapa mauta bighayri ghuslin kelawan tanpa ngedusi idalam yujan ing dalem nalikane ora den temu sapa man wong yang silum kang ngedusi sapa man ing mauta waya ja'alulan dadekaken sapa an-nafaru golongan minhum hale kang tetep saking mauta dadi akan fi kubrin ing dalam kuburan waitin kang siji. Waqalahu lan dawuh ing qaul niki sapa asbahu Imam Asbagh ghairuhu lan yani Imam Asbagh nas'alu nyun sapa insun Allah yang Gusti afiata ing kesehatan. Amin. Sehingga di sini kalau disebutkan kalau ada perkara yang mengerikan terjadi sebab banyaknya orang yang meninggal, maka tidak apa-apa langsung dipendem, langsung dikuburkan tanpa memandikan. Itu pun kalau tidak ada orang yang memandikan. Kalau masih mencukupi orang yang memandikan, tetap dimandikan. Jadi tetap, kalaupun ada perbedaan pendapat, itu tipis sekali. Ya, tipis sekali. Bersyarat istilahnya. Kalau tidak ada, karena saking banyaknya, terus tidak ada yang memandikan. Kalau masih ada, ya tetap bisa ya. Dan boleh menjadikan itu dalam satu kuburan. Dalam satu kedok kuburan itu. Itu disebutkan oleh Imam Asbagh dan yang lain dari Imam Malikiyah. Oke. Sekian, terima kasih. Mudah-mudahan bermanfaat. Al-Fatihah. Sampai jumpa besok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.